Patatas en ajo pollo. Para la receta de hoy vamos a necesitar patatas, también ajos, almendras, pan y por último aceite. Lo primero que tenemos que hacer es pelar las patatas. Debemos partirla de forma irregular y echarla al agua para hervirla. Muy importante que no se nos olvide echar sal. Y lo pondremos a hervir. En una sartén echaremos bien de aceite y lo usaremos para freír la almendra y el pan. Mientras se calienta el aceite cortaremos un poco de pan y haremos una apertura en los ajos para poder eliminar más fácilmente la piel. Una vez estén dorados los sacaremos y pondremos en papel absorbente para que escurra el exceso de aceite. Y haremos lo mismo con el pan. Y una vez esté bien dorado el pan, lo sacaremos. Todo esto mientras las patatas hierven. Buscaremos un bol para poder echar los ajos bien pelados, con el pan y las almendras para posteriormente poder batirlo. Echaremos un poco del agua de la cocción y batiremos. Debe de quedarse con esa textura. Cuando nuestras patatas estén blandas, las escurriremos. Las volveremos a echar a la olla y posteriormente le echaremos nuestra salsa. Y ya solo nos quedaría emplatar y disfrutar de este delicioso plato. Un saludo y ¡que viva la comida!